Paul Okoye reunites with family in the US. My correct correct people dem, no be small thing o. This video na about the adorable moment of Paul Okoye and im family for US. Una know say from time to time, im dey always go US go spend time with im children, even though e be like say him and im wife dem no dey again. Whether dem still dey o, na that one now I no go fit, you know, put heavy stamp on top. But una know say e get time wey we see divorce paper, you know, online, wey some people leak am, wey the wife swam to court. Many many count charges, so say dem even enter house girl punal. All manner, all manner, all manner, all manner of things. My correct correct people dem, say, you know, e dey abuse her emotionally and otherwise. Wey everybody come dey shout say, eh? So trouble fit dey for this kind paradise wey we dey tapa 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 tapa. Well, na so the level be. Dem say the rich also cry. Just as Chioma Avril come out the other day, come dey talk say, "You don call me, you don gist with me, and you think we are still together." That's why dem say all that glitters are not gold. You fit see something dey glitter, you go dey happy say na gold. Meanwhile, no be gold. Na just how the level be. That's why everybody just need to dey thank God for anywhere wey Baba God dey keep am. Because when you dey wish, dey see say, ah, the other person dey enjoy, e fit no really be as you dey think. Alright, so my correct correct people dem, in the midst of all the drama, the wahalja, I just thank God say Paul is there for his children. Even im wife too, she's also there. Because some women, woo, once una get problem, whoa, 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 dem no go even want make you even near children again at all, at all, at all. Dem go begin to dey instigate your children against you, begin to dey divide their mind. But yeah, Paul bin don first go visit im children for US. You can see how friendly him and the wife dem look for the video. You go even feel like say, oh, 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 maybe dem still dey, because na the wife na im go dey do all this video, na she dey video dem. So you go feel like say, oh, maybe dem still dey o and all. But that one na im me I no know, and na wetin I no go fit talk. The one wey I see na tell una say yes o, she don file for divorce. Whether she don cancel am o, I no know. But my own joy inside all this one, just like I said before, is that both of them no dey allow their differences come between them and their children. So I just wan share una this adorable video wey, you know, Paul still go see im family. See am here, e write say, "Family time." Yes, so, alright, so una watch. Nadia. Sit down, guys. Sit down. Nadia, shoot. Nadia, shoot. Nadia, get up. Nothing pass family o. Nothing pass the wife of your youth. All those distractions wey you get outside, none of them o go fit stand by you when jungle mature. You need the wife of your youth. That's why you need to treat am with value, so that the day wey something go shele, the person go find you worthy. No be Idris, so Idris Abdulkareem. No be him wife give am this thing liver. Which side chick for fit do that one for am? Which side chick? See the fine wife wey God give you. You still carry your eye keep outside. All right, oh, my correct, correct people dem. We'll see wetin country people dey talk. First person here say, "Nice one, biko, make una reconcile, abeg." The second say, "Congratulations to them." The third say, "Where they're fighting." Then the fourth say, "One that can't manage a home yet complain about the leadership of a country by zone." Then the first person here say, "P Square might soon break up again. I said it first." Can you imagine? Second say, "Paul, the community brick, make the biggest mistake by sleeping with his housemate. Some men don't deserve good wives." E pain o. E pain gone. Wey husband go go dey sleep with house girl. Chai, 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 chai. E hard to forgive. I no blame the wife. How you wan take give the girl instruction again wey she go hear you? Kai. Na wow, some men, they no get value for their self at all. Once country don come like this, their senses go just disappear, leave them. See fine wife wey God give you. Come carry gbola dey wonder, sotey e wonder go reach house girl side. Abeg, I no just wan remember that nonsense. All right, so my correct, correct people dem. My joy be say him dey take care of him family. At least he dey go spend time with him children. Na that one important pass. Anybody wey no wan hold him kpekus well, na for tray wan carry am or carry am. The most important thing be say the wife don say she no go fit take the yeye things again. So she don move on and she's happy living her life. So the husband, anyhow wey wan wonder, may wonder. As far as say dey take care of him children and him children still be part of him life, at least that vacuum is not there. Na that one important pass. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.